Владимир Маяковскай «Партия Ленин» поэматыттан. Партия диэн буолар мөлүйүөнүнэн ахсааннаах бэйэ-бэйэлэрин кытта ыгатык ылсыбыт сарыннар, бэйэ-бэйэни өйөһөн, көтөхсөн, өндөл халлааҥҥа үрдүк тутуула өр күөрэтиэхпит партиянан. Партия рабочай кылаас чиргэл сиһэ. Партия биһи дьыалабыт өлбөт өрөгөйө. Партия кими эрэ таҥнара суоҕа миигин. Бүгүн бирикээччиктиэм, оттон сарсын саарыстыбалары сотун картаттан. Партия баар, кылаас мэйиитэ, кылаас дьыалата, кылаас күүһэ, кылаас албан аата. Партия уонна Ленин игирэ бырааттыылар, история ийэҕэ хайаларын ордук сыаналыыллар, биһиги Ленин диибит, партияны сабаҕалаан, биһи партия диибит, Ленини санаан.